Antibiyotik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın film haberleri. Bom. Fısfısımla da geldim. Alp'cim. Ben de ananaslı gözlüğümle geldim abi. Her güne yeni bir gözlük. Oh be, çok şükür gene fıtıktayız. Arkadaşlar, kanalımızın güzide serisi haftanın film haberleri. Biz tabii asla hafta boyu çekemiyoruz. 15 gün oluyor, 18 gün oluyor, 3 ay oluyor. Elimizden geldiğince sıklıkla atmaya çalışıyoruz. İlk haberimiz 2025 korku filmi yılı oldu ifadesi sence doğru mudur Alp'cim? Abi bence doğru oldu ya. Yani ben buradan sadece ikisini izleyebildim şu anlık. İlk ikisini. Sinners tek başına yeter abi bence. Ben Sinners'ı Kadar. övdüğüm bir kısım vardı. Videoda yanmıştı. Evet abi, o maalesef OBS adlı uygulamanın Evet, artık öyle cehaleti yüzünden sıkıntılarımız başım... yok. Ama yani Sinners'la ilgili tek Neyse. bir şey söyleyeceksem abi. Hani korku filmi janrası dışında tutaraktan. Abi sırf müzikleri için bile izlenir. Azıcık Abi böyle blues tarzı müziklere ilginiz varsa seviyorsanız kesinlikle izleyin. Sonra Abi zaten Sinus'un soundtrack albümünü böyle baştan birkaç kere loop alıp dinlersiniz yani. Ya şöyle söyleyeyim, Sinners zaten gerçekten müzikleriyle beraber türe farklı bir yorum getiren film oldu. Ya O yüzden korkutuculuk bence de olarak çok öne değerli. çıkan bir film değil. Öyle olmasına da gerek yok sonuçta. Ama vahşi sahneler var, gene Var korku tabii ki. canlısına girer yani. Ya Birçok jump film scare yok. aksine. Bir iki tane var. O da şey hani öyle Güzel ekstra bir ama şey onlar da değil. hani iyi yedirilmişti yani. Sinners benim izlediğim son zamanlarda izlediğim en böyle farklı korku filmlerinden Evet. biri yani. Korku filmi olarak nitelendirmem Sinners'ı, bir vampir şeyi gibi bir şey. Abi zaten IMDb'yi Böyle, aç bak 10 tane janra yazıyor. Çok komik. Aşırı komik. aga, Her şey yazıyor yani. her şeyden var ama Evet. yani. Azar azar Kalp var. desen o da var. Mesela, anladın mı? Ama dediğin gibi blues ezgisini seven arkadaşlara öneririm. Bak, burada ben hepsini izledim. Şimdi ben hepsini izleyen biri olarak Weapons bence gayet iyi bir filmdi. Ama belli noktada bence üstüne konuşacağımız bir film olacak Weapons. O yüzden çok fazla derinine girmeyeceğim. Belli noktada bir noktası çok eksikti Weapons'ın. Evet. Beni o Weapons'ın çok rahatsız işlenişi çok etti. başarılı. Çekimleri çok Evet, kaliteli. kesinlikle aynı düşünüyorum. Together'da aynı çekimleri ve işlenişi fena olmayan, konusu da ilginç bir film. Together toksik ilişkiyi işleyen bir film. Ama Together'da da gene bence bunun üstüne de bir video yaparız. Together'da da şey noktasında çok büyük bir eksiklik var. Yani filmin meta, daha böyle işte korku ögesini karşılayan noktada anlatmıyor. O benim çok canımı sıkmıştı. Ancak Bring Her Back'e gelirsek gerçekten çok korkunç bir film. Yani harbiden benim sinema sonrası başım ağrıdı. Yani inanılmaz bir film bence. Filippo mu? Filippo kardeşler Talk Team'inin ardından üstüne koymuşlar ve Bring Her Back'i yapmışlar. Gerçekten çok iyi bir film bence Bring Her Back. Ki Talk Hani to Me de hem iyidir. Talk O da Team'i de iyi. iyidir. Ya Talk Team bir tık daha gençlik korku filmi gibi. Daha kısa. Bu ondan bir 10-15 dakika daha uzun. Ve onun zaten faydası da var filmde. O 10-15 dakikayı da kullanıyorlar. Tek bir noktası eksik. Onu da ben Bring Her Back'e de toplu video çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten dişlerim falan kasıldı izlerken. Acayip korkunç film. Yani iyi ki gitmişim diyorum ben şu an. Gerçekten 10 numara film yani. Şurada herhangi bak 4 tanesinden birini de izleseniz sizin için çok orijinal ve çok iyi gelebilir. Yani ben Together'a 8 vereni de anlarım. Weapons'a 9 vereni de anlarım. Bring Her Back'e 7 vereni de anlarım. Hani herkesi anlarım yani. Dördü de bence bu sene orijinal ve kişisel puanlanabilecek filmler. Böyle genel kitlelerden bağımsız kendi yorumunuzu katabileceğiniz filmler diye düşünüyorum ben. Evet, hepsini ayrı ayrı tavsiye ediyoruz. Devam. İkinci haberimiz. Bu hafta bir oyun duyuruldu. Evet. The Lego Batman oyunu. Ve ben oynanışını izledim. Ben de fragmanı izledim. Bayağı güzel duruyor Dark, abi. Her Dark şeyden, Knight'ın pardon lafını böldüm. Her şeyden bir olsun. element almışlar abi. Hem filmlerden hem oyunlardan. Çok iyi. Evet. Öbür Bu Lego Batman genel oyunları dediğim, da iyidir. Ben oynamıştım. Aynı 3 tanesi falan ben hiç oynadım diye oynamadım. hatırlıyorum. Lego oyunları güzeldir yani. Çoğunun oynanışı aynıdır. Hani ufak ufak güzel eklentiler vardır. Ama şeyi çok iyidir Lego oyunların hepsinde. Mizahi yönü çok iyidir. Onu iyi yaparlar ve bu Evet. oyun bence oynanış açısından da farklı bir şey vaat ediyor. Evet. Onu Grafikleri hissettim falan da yani. çok güzel. O verdiği atmosfer falan. Şu sol üstteki fotoğraf özellikle. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bence beni bile ben çok oyun insanı değilim, bilirsin. Beni bile oynamayı itebilecek bir oyun olabilir. Öyle değil. Ne oluyor lan? Oha. Eve uçak saplandı arkadaşlar. Geçelim 3. haberimize. Evet, haftamızın geldik Marvel köşesine. Aynen. Rumor. Carrie Coon, Spider-Man Brand New Day'de bir villain oynayacak. Her hafta döşüyorlar yeni bir film. Ya şu filmi çok merak ediyorum ya. Gerçekten böyle. Ha, bu gerçekten bu Gerçekten How öyle. Many Villains? Ha, bu ikisi falan. Ben de Black Cat diye düşündüm. Hep de Black Cat diye düşünüyorum ama gerçekten olur yani. Ya film hangi kadın eklense? Black Cat, Jean Grey, Gwen Stacy, Fix. Tobey'nin kızı. Aynen. Başka karakter yok. Evet arkadaşlar. Ya ben bu Brand New Day'i acayip merak ediyorum. İyi anlamda acayip merak ediyorum. Az sonra onunla geleceğiz. 4. haberimiz. Joker'i Harry Osborn oynayacak diye bir söylenti var. Ya tip olarak benziyor. Ben bunu hep Ben de bu noktadayım bu arada. Gerçekten beautiful olabilir. İyi olabilir. evet benziyor Ee, yani.
Bilmiyorum, ben olumlu düşünüyorum ya. Bence oğlum bak, burada bir şey ekleyeyim. Haberleri çıkan kaslar iyi lan bu arada. Hani hepsi iyi Hepsi yani. aşina olduğumuz bildiğimiz isimler. Abi uymaması Aga için de bir sadece sebep yok ki. hani şey değil yani, aşina olduğumuz için eklenen isimler değil yani. Oyunculuğu da iyi bence bu insanların. Kötü değil yani. Ya bu çocuk Joker'i evet güzel bence oynar yani. Joker'i iyi bir oyuncu bence. Florence Pugh da Brand New Day'e katılmış. Abi bu herhalde şey, Doomsday setup anlamında katıldı diye düşünmekteyim. Ya şöyle bir Bilmiyorum şey ne var. Bunların düşünüyorsunuz. ilişkisi güzel olabilir bence. Güzel bir dinamiği olabilir yani. Bence de öyle olabilir. Ama yani bence tamamen Doomsday için katılmış Olabilir olabilir ama yani. ikisini de Ya da izlemek o isterim yani. Eğlenceli, keyifli olabilir yani. Kesinlikle. street level'ı en azından Avengers'a bağlayalım ya da daha büyük bir event'e bağlayalım kafasında da işlenebilir diye düşünüyorum ben bu Ya da noktada. küçük bir rolü olur işte. Bir yardım eder falan bir şey olur. Tremel Tillman gene villain. Yani bu adam kimi oynayacak ya? Tombstone. Tom Stone diyorlar. Yani herkesin aklına gelen. Ve Prowler iyi de oynar bu olabilir. arada. Prowler olabilir de Prowler için Nasıl bir setup? Sony Marvel'a karışmayın demiş. O kısma hiç girmeyin demiş. Onu ne yapacaklar ne edecekler. Sony zaten Allah kahretsin. Yani Marvel şu Bir Spider-Man'i çıkıyormuş Sony'ye Miles satarak, Morales oluyormuş değil mi bu? Öyle bir ters köşe. Sony bunu aldığından beri tam bir şey oturtmadı. Ben Sony'yi Andrew Garfield'ın Spider-Man'ini yapamadığından beri asla affetmeyeceğimi düşünüyorum. Yani Evet. acayip iyi bir cast. Acayip iyi villain Çok büyük yani castlarında abi. Çok büyük. çok büyüksün yani. Yani tamam, Amazing 2 çok başarılı olmadı ama bence şu an baktığımızda ve bu sene 2025'teki enflasyonla hesaba Kötü bir film kattığımızda değil abi bence o kadar. Yani bence de değil yani. değil 6 yani. alır, 6-7 alır. 6 alır yani. Bence çok iyi bir 3. filmde final yapabilirlerdi. Özellikle Venom, Carnage muhabbetleriyle. O bok Venom üçlemesini de izlememiş olurduk diye düşünüyorum. Ama Evet. Sony onu da beceremedi. Yapacak bir şey yok. Geçelim bir sonraki haberimize. Brand New Day acayip olacak diyorlar. Jackie Chan fight koreografileri. Joe Bertnell zaten dönüyor. Daniel Cretton yönetiyor. Suite herkes çok beğendi. Savage Hulk iddiası, Street Level, Multiple Villain ve son haftanın bomba haberi Venom Symbiote. Yani Şimdi nasıl açım sığdıracaklar abi? ben de aynı şey diyecektim. İmkan yok Ben abi. Her burada şeyi birer dakika ayırmaları lazım. Tüm bu rumorlara göre tabii. fıtık ya, gerçek bizim fıtık haberleri gibi olacak gerçekten. Ya burada benim en çok sevindiğim şey, hatta iki tane şey var sevindiğim. Bir, Jackie Chan'in fight koreografilerinde olması. Spider-Man deyince aklımıza gelen, geçen bölümde de John anasını Watts bacısını üstünden. sövdüğümüz, John Watts üstünden konuştuğumuz fight koreografilerinden acayip yaratıcı şeyler görebiliriz. Çünkü çok fazla villain var. Demek ki çok fazla başka şeylere setup olacak ya da çok fazla böyle, nasıl söyleyeyim, işte çalma, hırsızlık, bilmem ne, kapkaç hikayesi göreceğiz. Bence o yüzden koreografiler çok önemli. Bunun için de diğer bir şansı Destin Daniel Cretton. Arkadaşlar, Shang-Chi'yi ben senaryo açısından çok beğenen bir insan değilim. Çok iyi bir senaryo olduğunu düşünmüyorum. Ancak fight koreografileri için YouTube'a gidip izleyebilirsiniz. Acayip iyi koreografileri var. Bu konuda bence Spider-Man en büyük bu ikisine sahip. Onun dışında Joe Bertnell'ı nereye sokacak? Mark Ruffalo'yu nereye sokacak? Abi Hulk'ı nereye koyacak? Yelena Belonova nerede girecek? Venom ne yapacak? Yelena'ya mı geçecek Venom? Yani bu şey değil mi? Simbiyot Hulk oluyor falan. Filmin sonunda Hulk simbiyot. Oo. Öyle bir şey bekliyorum artık yani. Heroes Olağanüstü out. saçma işler. Abi film çıkana kadar böyle rumorlar gelecek hep diyoruz işte. Ama bunların yarısından çoğu olmayacak işte öyle de bir şey var yani. Bence bu listedeki hepsi olur. Abi nasıl sığacak ya? Vallahi bilmiyorum. Hepsi olur diye düşünüyorum. İmkanı yok. Geçelim bir sonraki haberimize. Galactus ve Shalabal'ın storiesi birazcık resete uğrayacakmış Ulan önümüzdeki ilk başta düzgün Wednesday'de. yazsanız o zaman. Şu Pedro Pascal miyimi? Valla bence olabilir. Yani ben şu anki storyline'ın da çok da kötü olduğunu düşünmüyorum. Ha, vasat mı? Vasat, evet, ama kötü bir storyline değildi. Tabii ki resete uğrayabilir. Bu Marvel'in bileceği bir iş. Ne desek boş sonuç olarak. Ama Shalla karakteri bence beklenilenden iyi bir şey aldı seyirciden. Tepki aldı. O konuda bence Marvel şanslı da bir yandan. Galactus'u da gördüğünüz üzere CGI ile iyi bir şekilde yapabiliyorlarmış. Ya görsel olarak bir sıkıntısı yok canım zaten. O yüzden hani en azından kafamıza takılan belli noktalarda Marvel olumlu bir iş çıkardı bu konuda. Şimdi Galactus ve Shallabal'ın olduğu nokta Doomsday, Secret Wars, Brand New Day gibi kaotik ve ne olacağını bilmediğimiz tuhaf işleri izleyeceğimiz için bence bir tık ertelenmesi normal. Ama ben bu hikayeyi tekrardan ziyaret etmelerini istiyorum önümüzdeki 5 yılda. Çünkü bence güzel bir hikayeydi Abi ziyaret diye etmeleri geçeyim. ayrı, resetlenmesi ayrı bir şey ama. Ya ben ziyaret etmelerini isterim. Doğrudan Tamam. resetlemelerini istemem şahsen. Ama İlerletmeleri daha iyi olur yani. bence bıraktıkları nokta da hani açıktı zaten. Hani ekstra resete gerektirecek bir nokta yok. Burada şunu ekleyebilirim. Ancak Secret Wars diye bir şey olacak. Yani ondan sonra O olabileceklerin ayrı bir sınırı mevzu. yok. O ya ona dahil Büyük ise o ihtimalle ayrı bu tabii reset, ki. o reset aga. Yani Secret Wars'un yapabileceği reset boyutunun haddi hesabı yok. Yani çizgi romanların toplamında Marvel'de en büyük hikayelerden 5 tanesinden bir tanesi Secret Wars. Ve korkunç bir hikaye yani. Göreceğiz. Ve en büyük hikayelerden biri demişken Doom bütün incursion yapan karakterlerin peşinden
koşacak Evet, diyorlar. bunların başına Ne kim geliyor abi? konuşuyorsun? Kaptan Amerika geliyor muhtemelen. Bir sonraki haberde Onu bir var sonraki zaten. haberlerimizde konuşacağız. Kimler yaptı? Loki yaptı. Tesseract mevzusu. Film belki öyle açılır abi. Loki'ye gidecek. Steve yaptı. Evet. Onun dışında bence Deadpool'la Wolverine yaptı. Olabilir. Ee, Spider-Man de yaptı aslında bir nevi. Spider-Man yaptı. Doctor Strange yaptı. Herkesi Spider-Man'le kesecek beraber. diyorsun. Seri senin olacak. Bitecek herkes. Aa, bir tane daha karakter vardı. Captain Marvel 2'nin Marvel'sin sonunda ya. Photon. Ha. Photon yaptı. O da sonuç olarak X-Men'lerin olduğu yere gitti. Ya da şey abi, Ya, kimi Photon, gördük Doctor Strange 2'de? Neydi o kızın adı? Amerika... Wanda. Hayır lan, ne Wanda'sı? Amerika Ha, Wanda da aynen. yaptı oğlum. Incursion yaptı. Tam Wanda da kimse yaptı. kalmadı onun 800'lü. geriye. Aga hepsinin peşine düşse çok iyi bir hikaye izlenebilir. Tek tek bunları avlamaya gitse en azından filmin ilk yarısında. Zaten Evet. film 2,5 saatle 3 saat arasında olacak diyorlar. Hayli hayli yeter diye düşünüyorum. İlk defa benim ağzımdan böyle bir şey çıkıyor, dikkat edersin. Ama tek bir kişi seçecek olursak ya Steve ya Loki olur muhtemelen. İkisi de olur muhtemelen. Ve bir sonraki haberimiz. Joe Russo demiş ki Ice Cube'ün oynadığı War of Worlds filminden esinlendik. Abi ya bu film ne? Bu film ne ya? Bunu izleyelim mi aga bir Evet, Allah bunu çok aşkına? merak ediyorum ya. Ben hala Ben açtım izlemedim. böyle Ondan hızlı hızlı atlayarak baktım abi. Gerçekten böyle webcam'le kötü mü çekmişler duruyor? tüm filmi yani. İyi Tam tamam, ben olsa. çok merak. Ben izleyeceğim onu. Ciddiyle açıp izleyeceğim bir gün. Ve Doomsday'de olabilecek bütün teamleri yazmışlar. Sam Wilson'ın Avengers'ı, New Avengers, Fantastic Four'lu Team Loki, X-Men ve Doom'un team'i. Burada en merak ettiğim konu Doom'un team'i. Doom'un takımında olabileceklerin gene haddi hesabı yok. Ne kadar göreceğimiz önemli. Aga bayağı görürsün. Beklediğinden fazla görürsün bak. Nasıl olur? Ben sana şöyle bir Ya örnek ben vereyim. şeyden fazla göreceğimizi düşünmüyorum. Deadpool Wolverine'de gördüğümüzden daha Heh, fazlasını. tamam, o bile bence çok fazla bir ekran Ya süresi evet. oğlum. Daha fazlası sığmaz yani. Infinity War gibi kötü karakter ağırlıklı bir hikaye yaptıkları zaman ağırlıklı Doom göreceğiz. Robert Downey göreceğiz, Doom göreceğiz. Ki benim istediğim şey de bu. Bence X-Men'i görürüz. Yani fazlasıyla da göreceğimizi düşünüyorum. Team Loki'de büyük ihtimal o Morbius falan içerecek. Morbius dedim ya. Mobius. Of, Morbius'u içerse ölürüz mesela. Morbius time. Baba neydi, o dönemlere de Evet geri ya, dönmek özledik. istiyorum bir anda. Var mı eklemek istediğin agacım bir şey? Abi Ben merak mümkünatı ediyorum yok ya bu açıkçası. kadar. Ve geldik o konuya. Evet. Multiverse'ün yaşaması için Steve'in ölmesi lazım. Şimdi bununla ilgili diğer haberleri de alacağız. Şöyle bir sonraki haberimize geçelim. Buradan Aynen. üstünden konuşalım. Endgame'de hepinizin bildiği üzere Steve gitti, farklı bir gerçeklikte Peggy Carter'la buluştu. Onunla dansa çıktı ve bu hafta çıkan habere göre Steve çocuk da yapmış. Beraber çocukları da olmuş. Hatta bir araba sahnesi çekildiği de iddia ediliyor. O haberi bulamadım şimdi, ondan koyamadım. Ama Peki Doctor Bu- Doom bu evrenden mi gelecek? ooo Nasıl olur? iyi olur. Hear us Hear out. us out. Yani buradan acayip iyi olur hatta bence. Ama Çünkü bu ben buradan evrende gerçek... belki şey olmuş olacak, atıyorum. Steve şeye müdahale etmiş olacak. Bucky öldürüyordu ya ailesini. Bence müdahale edecek zaten. Ve işte ne bileyim Howard Stark ölmeyecek falan. Bambaşka bir yola girmiş olacak Tony falan. Belki. Ne diyorsun? Olur ha. Bak böyle hiç düşünmedim. Valla şu an düşündüm. Bu çok iyi fikir ha. İlginç Ama olabilir. bence olacak olanı söyleyeyim. Fantastik Dörtlü ile aynı yerden gelir. Büyük ihtimalle öyle olur. Benim fikrim o yönde. Yani o evrenden gelecektir diye Yani o düşünmekteyim. Thunderbolts'un After Credits'inde gördüğümüz gemide Doom da mı var diyorsun? Hayır, öyle demiyorum. Ama Fantastic Dörtlü'nün After Credits'inde gördüğümüz Franklin'i gören Van Doom Hı hı. bence zaten Su'yu biliyordu diye düşünüyorum. Hani bize öyle bir storyline'la gelecekler ki agam. Şöyle olacak. Belli bir şey anlatacaklar bize. Daha öncesinde o karakterin yaşamış olduğu bir şey de olacak. Az önce verdiğin örnek çok güzel bir örnek. Ya bu full arada. bağlantısız bir şey olursa çok inandırıcı olmaz. Biraz Ha, daha böyle aşina ha. olduğumuz bir şeylerden yola çıkması lazım. O yüzden Fantastik Dörtlü'yle bağlayacaklardır diye düşünüyorum ben. %100 o kısımdan bağlayacaklar. Çünkü Fantastik Dörtlü'nün de farklı bir evrenden geldiğini düşünürsek, Doctor Strange'in de farklı bir evrende olduğunu düşünürsek bence o kısımlardan bağlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Evrende olan ama üstüne çok gidilmeyen bir noktadan Doom'u çıkartacaklardır. Senin dediğin gibi sıfırdan yeniden bir işte atıyorum 878 diye bir şey uydurup oradan bize bir Doom anlatmaya kalksalar bu sefer temelli olmayacak yani. Bence içinden hiç çıkamayacaklar. O yüzden bence böyle yapacaklarını düşünüyorum. Evet, sette de çekimler başlamış zaten. Doom kills Peggy, Steve is angry. Doom shows his face to Steve, Steve is bilmem ne. Daha da TVA purchase bilmem ne. Bence bu kötü fikir değil. Ama abi bir de bak öyle bir noktadayız ki her şey olur ya. Hani gidiyor yani, anladın mı? Abi tabii Çünkü bunu multiverse- tahmin etmek zor ya. Çok Aga fazla zaten şey var. Kolay değil. etmeyelim ama böyle hafif de tutturalım. Böyle hafif bizim bildiğimiz bir şeyden gelsin ama aslında da bilmediğimiz bir yerden gelsin. Anladın mı? Böyle güzel bir şey izleyelim farklı. Peki Old Steve Rogers dönemi. Evet, işte Ben böyle burada bir sana şey de bunu sorayım. bağlanabilir. Ben ama Old Steve Rogers'ı hiç ziyaret edeceklerini düşünmüyorum. Bu adam bence öldü ve bizim ziyaret edeceğimiz Steve Rogers kesinlikle Endgame'de Peggy'nin yanına yerleşen genç Steve Rogers. Oğlum o %100 öyle aynısı değil olacak. mi zaten? Aynısı olmuyor ya aslında işte. Anladın Nasıl mı? olmuyor oğlum? Bak zaten Endgame'in sıçtığı en büyük noktalardan biri bu Evet, konuydu bir abi. bu. Bence bunun üstünden bir retcon düzeltme yapacaklar abi.
Bence ve güzel olur, bir şey söyleyeyim Evet. mi? Ama şimdi şöyle bir şey var. Ama Eğer aga bu bak, aynı Steve'se ne bileyim buraya gelmesi de ilginç. aga nasıl döndü peki? Steve İşte geldi, tamam mı? Ve döndü sonuç olarak. nasıl döndüğünü de açıklamalar işte. Evet. Çünkü bak şöyle düşün. Bak her şey şöyle başlıyor. Steve'de taşlar var. Halk nasıl anlattı bize Bruce Banner? Taşları olduğu yerlere yerleştirirsen o TVA'de gözüken o Evet. branchlarlar olmayacak. Tamam, çok güzel, biz yedik bunu. Steve gitti Ama o taşları zaman Loki dizisi yoktu işte oğlum. bak bir dakika. Taşları olduğu yerlere yerleştirdi, tamam mı? Tamam. Dallar olmadı. Evet. Ama salak orada kaldığı için kendi bir dal oluşturmuş oldu. Hani taşlardan bağımsız bir dal oluşturmuş oldu otomatikman. Abi bunlar işte çok varsayım ya. Bunlara hiçbir şey diyemeyiz. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu old Steve Rogers muhabbeti o anki duygusallığımız, işte ah be kalkanı veriyor bilmem ne arasına kaynadı dediğin gibi. Bu old Steve Rogers Bence bizim onlar da evrenimize çok düşünmedi bunu. Güzel bir veda Ha, edelim diye. Bence onlar da çok düşünmedi. 616'ya nasıl geldi, nasıl döndü bu adam, çok garip yani. Bence de burayı bir ziyaret edip buradan bir kesme biçme Evet. işi Ki bizde. taşı nasıl bıraktığını da bilmiyoruz aslında. Belki orada Abi birkaç sekans atıp oradaki durumu bize aktarabilirler. olacaktı zaten o. Marvel bence en büyük orada sıçtı. Endgame sonrası dediler ki biz bir resete gidelim. Bence hiç resete gitmeye gerek yoktu. Şöyle bir dizi planlanıyormuş. Steve Rogers'ın taşları bıraktığı bir dizi. Evet, o muhabbet o zamandan beri var. İnanılmaz bir dizi olurdu. Bak düşünsene 8 bölüm. Her bölüm birer taşı bırakıyor. 2 bölümde de twistler oluyor. Peggy'nin yanına gidiyor. Bilmem ne oluyor. Bak oradan bile 10 saniye Doom'u göstersen bak yemin ederim her şey çıt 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 otururdu. Marvel o kadar saçma diziler yapmaya kalktı ki. Yok Ironheart, Marvel. Evren açısından hiçbir önemli olmayan karakterleri bize anlatarak sempati duydurtmaya çalıştı. Bu noktada da olaya geçen Fantastic 4 videomuza gidebilirsiniz. Fantastic 4 videomuzda dediğimiz bir şeye geliyor. İyi yönetmen, iyi senaryo, iyi bir vizyon. Şimdi bu üçünün de olmadığı yapımlar var. 10 üzerinden 4, 2, 3, 6, 5. Bu bantlarda kaldığı için Marvel gişelerde çat yarı yarıya düştü. Şimdi sen karakterler bazında insanların ilgisini çekmek istiyorsan bence çok zekice bir senaryoyla gelmen lazım. Usual Suspect gibi bir şey izletmen lazım bize ki biz izleyelim oh be diyelim, anladın mı? Hani o tarzda bir twist verip bize Peki patlatıp göreceğiz mi gitmesi öyle bir lazım. senaryo? Bence Endgame'in Çok senaryosu o kadar zekice değildi. değil. Infinity War'un Değildi. çok zekiceydi. Evet. O çok iyiydi. Bence Endgame seviyesinde bir senaryo Ama olmuş. şöyle bir şey Çünkü var. Endgame bu tür konularda sıkıntı yaşamasının bir sebebi de Infinity War'da abi. Oradaki build-up'tı. Yani onun emarelerini orada aldık biz aslında. Bir aga tık. bence Endgame'in senaryosu çok çok sıkıntılı değil bu Steve mevzusu haricinde. Sadece Endgame'in senaryosu çok büyük gibi duruyor, tamam mı? Ama çok büyük değil. Çünkü o zamanlar bu kadar multiverse yoktu ya. Çok büyük bir hikaye değildi ama Thanos ne diyor abi? Evreni atomlarına kadar bölüp yeni bir evren yapacağım diyordu. Yani bu kadar büyük bir şeyden bahsediyordu aslında Thanos. Ve bu bence büyük bir senaryoydu. Ama işte multiverse bilmem ne time travel mevzusundan dolayı hikayeyi olağanüstü zenginleştirmediler. Daha yüzeysel tuttular ki altından kalkabilelim, belli bir sürede işin içinden çıkabilelim diye. En falso kısmı bu Steve kısmı. Bu kısım çok falso. Onun dışında o taşları yerine koyma, işte Robert Downey, Thanos'un geçmişten günümüze gelmesi ve onun Hulk'la silinmesi falan filan, onlar bence okey yani. İzleyiciye geçebilen şeyler ve açıklaması olan şeyler yani. Benim bu konudaki fikrim hala sabit abi. Hani ben hala Endgame'in o Infinity War'daki şeyi ağırlığını kaldıramadığını düşünüyorum senaryosal anlamda. Kolay bir şey değildi asla. Orada bilmediğimiz neler oldu, işte stüdyo müdahalesi, işte diziler yapılacak, onlara da bağlamamız lazım falan filan derken orada bir kayış kopmuştur muhakkak. Endgame'le, pardon lafını kestim. Endgame'le bağlanan tek dizi Loki ve Evet. en iyi dizi de o. Bence bağlayıp müthiş işler Bence tek çıkartabilirler yani. düşündükleri dizi de o bu bağlamda yani. O bir de Bence de. WandaVision. Ki WandaVision'da bile yani o kadar Aga bağlanmıyor aslında. WandaVision da iyi bir dizi de ve güzel de ilerletti Ya bence onu senaryoyu. standalone düşününce çok daha kaliteli bir dizi geliyor. Ben onu çok sonra izledim biliyorsun. Böyle kendi içinde kapanıp biten bir dizi olarak düşününce gayet tatminkar bir şekilde izliyorsun yani. Aga şu Agatha'yı bir izle ya. Çok merak ediyorum fikrini bu arada. Burada izleyicilerimize de söyleyeyim. Agatha bence kötü bir iş değil. Bence iyi bir iş. Rusolar çok büyük bir Bir film zahmet olacağını yani söylemiş. tabii ki. Tabii ki. Tamam, bu Avengers da belli Doomsday'de zaten. Ryan Reynolds ve Hatta Hugh kavga Jackman ettiler dönecek şeyleri diyorlar. oldu. Onu almadık Ya tabii. o yalan ya. Onu ben almadım bile biliyor Evet. musun? Ya artık bu Amerika medyası da bokunu çıkardı ya. Ya tabii hani bu tekrar söyleyeyim. Magazin Buradaki yaratma... baktığımız çoğu haber de magazinsel haber. Sadece biz biraz teori üretip üstüne konuşuyoruz yani. Aga en azından biz şey yerindeyiz ya. Normal yerindeyiz Ya diyeyim. evet. Gerçi geçen hafta konuştuğumuz haberler yarıyordu da. Abi haftanın tuhaflığı, Evet. kafası olmadan 25 gündür yaşayan bir tavuk. Ben böyle bir şey duymuştum sanki çok önceden. Böyle bir şey mümkün olabiliyormuş gibi ama bilmiyorum. O çok garip ya. 2 başlı yılan falan gördük. Bu fıtık nereye gidiyor O ya? şey Ne diyor o değilmiş ama işte? ona baktık ya sonra. Kertenkele türü mü neydi o? Evet, o kuyruğu benziyormuş kafasına falan bir şeyler baktık. Ama bu çok ilginç. Tamam, solucanı anlıyorum da bu Oynadığı her filmi yükseltiyor.
her filmi. Tamam, bir Yani oyuncunun yapabileceği budur zaten maksimum. Gladiator 2'de de yükseltiyor, diğerlerinde de yükseltiyor. Şimdi Highest to Lowest diye bir filmi çıkmış. Yani çıktığı gibi giderim ya da internete düştüğü gibi izlerim yani. Gene bence inanılmaz iyi oynuyordur. Abi gel. Şu Denzel Şu Washington. tamam. Joe Kravitz. Batman 2'de dönmüyormuş. Joe mu? Üzüldüm ya. Kardeşi. Zo. İkiz kardeş. Joe mu dedim lan gerçekten? Bence Zoe odur, evet. Kravitz. Aga Zoe Kravitz de demiş olabilir. Hiç bilmiyorum. Ya Batman tamam, hani 2 ya. hikayeleri bitiyordu. Aga Hani full bitmiyordu çıkacak aslında kadar ya. da değil, anladın mı? Aga bu Batman 2'de ne olacak ya? Olmayacak. bu Yok. bu Batman 2 ne yapacak yani bilmiyorum ya. Hiçbir fikrim yok şu Batman 2 ile ilgili. Joe Kravitz'in olmamasına üzüldüm ama. Ya şu film Spider-Man'den daha belirsiz. Gerçekten ya. Gerçekten Spider-Man öyle. belli olmaya başladı birazcık. Evet. Ama şu film apayrı yani. Bambaşka ya. Neyse. Geçiyorum. Live action Teenage Mutant Ninja Turtles Last Ronin filmi şeymiş ve the film R-rated olacakmış. Bu çizgi Çok romanı ilginç. acayip merak ediyorum. Acayip merak ediyorum. Ben Bir önceki filmi izledin 6 mi? seri mi 5 seri mi ne var? Şey mi, animasyon olan mı? Evet. Gittim sinemaya gittim. Beğendim, bayağı beğendim onu. Aha. Evet, onu ben de beğenmiştim. Onun animasyon tekniği çok garipti. Beni en çok o çekmişti. Savaş sahnelerinde böyle aynı Spider-Verse gibiydi savaş Evet. sahneleri. O benim Animasyonları çok hoşuma tatlıydı bayağı. gitmişti. Çizgi romanını da en kısa sürede okuyacağım. Evet, Jensen Ackles Ya bu Boys evreni bırakmayacaklar. Yani o belli oldu zaten. çıktığı gibi izleriz. O official ne lan? Sen görüyor musun kenardaki şeyi? Yok. O official. Oy. Oy. Soldier Boy. Valla Soldier Boy'u çok severim. Acayip sevdiğim bir karakter. Fanboy gibi açıp YouTube'dan editlerini izlediğim 3-4 karakterden bir tanesi Yani kendisi. 4. sezonda üstüne gidilmiyor o kadar. O bir eksiydi bence. 5. Ya 5'e sezonda bırakıyorlar işte. 5. sezonda bayağı gidecekler. Aga 4. sezonda en büyük eksiklik bence şeydi. Siyasi kısmın pek Çok ara güzel sezonda işlenmemesiydi. abi. O beni çok Çok ara sezonda. evet çok yani Çok siyasi belliydi yani, kısmı evet. verelim. İşte o şeyler işte ilişkiler falan verelim diye Gereksizdi onlar düşünmüşler. da abi. Yani Bence Amerikan hükümeti de güzel işlenmiyordu dizide yani. bence de. Çok arada bir sezondu ya. Böyle ne yapacağını bilemiyor falan. Son bölüm iyiydi ama. O bölümde ne oluyordu lan? Patlıyordu ya. Ha, okey. Ama Geçiyorum. tek başına yeterli değil o da işte. Tabii ki değil. Sir Alan McCallum geri dönüyormuş Lord of the Rings'te. Dönsün abi. Abi Hatta bunu Frodo da geri dönüyormuş. evet. Ya abi. Ya bunu neye dayanarak yapacaklar? Onu merak ediyorum. Şimdi Abi kaynak bu film- materyal olmayınca ve çok sapınca gördük ne olduğunu abi. Hobbit'te de aynısı oldu. Ki Peter Jackson çekti yani. Ona da hadi stüdyo müdahalesi falan ama Hobbitler kötü filmlerdi yani. Aga ben Hobbit'lerin kötü film olduğunu düşünmeyen bir Ben insanım. düşünüyorum abi. Ben Hobbit'ten kötü Şöyle olan... yani tabii ki de çok kötü filmler değiller ama yani Yedi Yüzüklerin falan ya Efendisi'ne geneli. kıyasla tam Aga tabii ki de o tabii ki kadar onda... olamayacak ama agam senaryo anlamında çok dökülüyor. Ya aga bir de onları bir tur daha izlemek lazım. Şimdi ben Lord of the Rings'i izledim. Yani yakın zamanda izledim sayılır. Ben de yakın zamanda Seneler tekrardan oldu. izledim Extended'ları. Tamam Yani güzel. Bak Lord of the Rings çok iyi zaten. Hani üstüne o gerçekçilik hissi bilmem ne hissi hani onu tartışmaya bile gerek yok. Hobbit tabii ki o CGI ile birazcık onun CGI'den gölgesi... demiyorum abi. Sırf Aga o da CGI'den çok değil etkili. yani. Aga onlar da çok etkili. CGI fight'lar falan güzel gözükmüyor şimdi. Hele son filmde o Abi şeyde son orduları film var ya savaşın. facia ya. Son film çok kötü. Ben bak hala o kadar kötü olduğunu düşünen bir insan değilim. Onları birer tur daha izlemem lazım Son ya. film bence Büyük çok ihtimal. kötü abi. Çok kötü son film. Enteresan ya. İlk film O iyiydi. animasyonu da daha çöp da diyor. kötü. Animasyonu hiç bence hiç yani. Evet bir sonraki haberimiz durmadan yürüyen 100 tane gencin ateş edilerek öldürüldüğü filmi konu alan Long Walk ilk klibini yayınlamış. Çok enteresan duruyor. Yani konsept çok iyi. Kitaptan uyarlamaymış altta hemen. Uğur'un yazdığı üstte. Neyin nefreti bu ya? Gözümden yaş geldi çok iyi yorum. Hı hı. Darren Aronofsky demiş ki Black Swan'ın 15. senesi olmasından dolayısıyla IMAX'e vizyona girmesinden dolayı çok mutluyum demiş. Black Swan bence gerçekten çok iyi bir film. Evet. İyi bir film yani. Çekimleri açısından bence acayip iyi yani. Müthiş bir çekimleri Çok var. iyidir Yönetmenliği müthiş bir iyi. Aronofsky zaten çok tuhaf bir adam. Çok iyi de bir yönetmen. Çok seviyorum. Benim en sevdiğim 3 yönetmenden biri. Gerçekten çok Couch seviyorum. Ceiling çıktı hatta daha yeni. Kaosling'e gideceğiz. Onunla ilgili video yapacağız. Fragmanına tepki verdik. Ben onunla ilgili video yapmak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Bu aralar çok fazla eski filmleri vizyona sokuyorlar. Bunun Doğru. tabii şeyle de sebebi var, konuşmuştuk. Artık gişe sayıların eskisi gibi olmaması, izlenecek film olmaması sinemada. Ne diyorsun? Aga bu sene Sen 2025'in eskiden izlediğin filmleri tekrar sinemada izlemeyi tercih etmeyen birisin. Ben de tam ben çok tersine. ben çok o tarz bir insan değilim. Yani izledim. Ya ben Zaten çünkü çok evde bir yakın filmi izlemekle sinemada izleme arasında çok fark olduğunu düşünen birisiyim. Çok ben fark de öyle oluyor oldum. tecrübe konusunda. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ama ben artık yeni filmlerin şans bulması gerektiğini, bu filmlerin de o zaman vizyona girip izlendiğini düşünüyorum. Hani şu Ama an artık izlenmiyor abi, yapacak bir şey yok işte. Sinema salonları da buna mecbur bir yandan. Önceden bu kadar yoktu bu re-release olayları.
Ay, gerçekten yoktu. Ya bak, bu sene 2025 korku filmleri kurtardı bence. Acayip iyilerdi. Hepsi Evet. birbirinden orijinaldi. Çok çok iyi oldu yani. Çoğuna gittim ben. Çoğuna sinemada gittim. Ama sinemayı Bununla kurtarmaya yeter mi? İşte o tartışılır. yani, ve onlar daha fazla gişe yaptı bu sene. Hani beklenilenden çok daha fazla gişeler Hı. yaptılar. Bu benim için çok sevindirici bir şey. En azından farklı işler para yaptı. İşte gidip bir tane Marvel işi çıkıp 2 milyar yapıp geri Evet. kalanlar da 100 milyon yapıp hani Ki o filmlerin bütçesi de batmadı. yüksek değil, o korku filmlerinin. O yüzden kâr marjı da çok yüksek oluyor. Ya nispeten yüksek oluyor aga, gene hani düşük bütçeli işler değiller ama hani böyle Yani bir Marvel blockbuster filmlerine, blockbuster Aga filmlere o kıyasla diyorum. aga blockbuster filmler saçma para ya. Evet. Çok saçma paraları çekiliyor yani. Bakalım, ben re-release'e karşı da değilim. Kendim çok gitmiyorum. Elimden gelse belli başlarına gitmek isterdim. Zamanım müsait olmadı. Sene içinde falan böyle Interstellar falan tabii Hı. ki gitmek isterdim. Yani acayip isterim. Ama zamanım olmadı, yani gidemedim. Yeni filmlere tercih ettim. Olan zamanımı da yazın. İyi ki de öyle yapmışım, yani hiç pişman Hı. değilim. Ya ülkemiz ne yaşıyor ya? Herkes delirdi ya. Şu Galaktik Federasyon falan varsa bize bir gözükebilir mi ya? Ben iş başvurusunda bulunabiliyor muyum bu Galaktik Federasyon'a falan? Yani Antarya Savaş Filosu'na girebiliyor muyum ben mesela? Çok gora ya. Çok gora abi. Tek diyeceğim bu kadar. Yani bu tür haberlerde falan hep bu geliyor aklıma. Bir tane de adam var ya, neydi onun adı? Yusuf Güney miydi? Yusuf Güneş miydi? Sevgili. Neydi, ben uzaylıyım diyen adam. Evet. O. Yusuf Güney Aga. Bir sonraki haberimiz, DNA araştırmaları demiş ki 800 bin yıl önce az daha insanların nesli tükeniyormuş. Sadece 1280 kişi kaldığı söylenmiş. Tükense ne olurdu diye Keşke düşünmüyor tükenseymiş değilim. aynen tam diyecek. Tükense iyi olurdu ya. Yani bu kadar gerek yokmuş mesela. 800 bin yıl yaşamaya daha gerek yokmuş yani. 1280'den geri dönün. Aga acayip küfürler var ya. Of. Dur biraz okuyalım şurayı Çok ya. iyi. O günlerden bir Evet. kare. Neyse, bir sonraki haberimiz. Star Wars Starfighter'dan bizim en sevdiğimiz film. İlk görsel gelmiş. Ryan Gosling, ben orada oturuyorum. Anlat abi, bize biraz Bilmiyorum. filmi anlat. Spoiler ver. Aga Şanlıvi ile konuştum ben bu Aha. hafta. Şey dönüyor mu? Film Palpatine dönüyor mu abi? Onu söyle bana. Bu hafta Amy Adams, o Green Lantern dizisinde oynayan abimiz falan da filme katılmış. Acayip bir kas şeyi var ya filmde. Benim sıfır abi. Filme dair beklentim. Aaron Pierre ve Amy Adams da cast o. Ya abi benim de beklentim sıfır da ne gelecek diye de bir merak Tek etmiyor abi değilim. Andor'u izlemek istiyorum. O kadar. Başka Andor'u hiçbir izleyeceğiz. beklentim Andor'u yok. izleyeceğiz. Onun üstüne video da yaparız belki. Geçiyorum. Tamam. Ya abi. Tom Cruise demiş ki Ana de Armas'ta seksi romans filmi yapalım. Ya tamam, Abi gerçekte yaşlandın da yani gerek var mı buna ya? Tamam, düşürdün Ana de Armas annemizi. Taş gibisin. Yakışıklısın. 60 yaşındasın ama gençsin de. Tamam yani. Bence bu noktada kalmalı bu. Harbiden. Yani şey görmek istemiyorum ben, anladın mı? Boxer'lı bir Tom Cruise duştan çıkıyor. Böyle Ki görüyoruz bu kaslı arada. Sen son filmi şeyde... izlemedin, Mission Impossible'ın. Baya Boxer'la şeyleri dövüyor, ajanları dövüyor. Tamam, orada dövdün artık ama yeter yani. Evet. Boxer'lar filmde gözümüze sokma. Biz kötü hissediyoruz kendimizi zaten yani. Alp'le biz yaşlandık mesela. Biz bu konuda kötü hissediyoruz yani. Ya işte bu ayakları çok girdi ya. Ana de Armas ablam da difçi çıktı ya. Ben Affleck'ten Neyse. devam ya. Ben Affleck, evet ya. Ben Affleck demişken bir sonraki haberimiz alakasız Ne alakası? Ice Age'in yeni filmi Boiling Point. Abi ben en son 3'te bıraktım, öyle diyeyim yani. Ona da Ben de annemle en son- gitmiştim sinemada. Ben de en son 3'te bıraktım, biliyor musun ya? Ben sonrakilerini hiç izlemedim. Valla gerek de yok gibi geliyor. Yani aga bana 4'ü ya. 5'i hiç izlemedim. Bir ara oturup izlerim ama. İlk filmine bayıldım. Zootopia'nın Evet. ikincisinin görselleri ortaya çıkmış. Abi özellikle ilk filmle alakalı şu kaldı aklımda. Hikayeden hiçbir şey hatırlamıyorum da animasyon kalitesi inanılmaz iyiydi. Aga inanılmazdı ya. Konu olarak da çok iyiydi agam. Konusunu Gerçekten hatırlamıyorum, iyiydi konu. yalan olmasın, ama Agam iyiydi. çok iyiydi animasyonları. Bayağı iyiydi. Gerçekten çok iyiydi bence. Ve haftanın son haberi Call of Duty filmi geliştiriliyor. Abi oyun filmleri mevzusunda bir önyargılıyım. Call of Duty'de çok malzeme var bak. Deli dehşet malzeme var. Abi Film malzeme çıkar mı? var Çıkar. ama onu kullanamazlar. Ben sana diyeyim. İşte. Bak, Black Ops'un bir filmi olsa. Bak, Black Ops 1 ve 2'nin hikayesi inanılmaz iyidir. Modern Warfare'lerin de hikayesi çok iyidir. Eğer onlardan bir şey alıp bir tık da özgün bir şey koyarlarsa güzel bir şey izleriz. Hiç sanmıyorum ama. Aga ben Black Ops 3'ün de hikayesinin çok kötü olduğunu düşünmüyorum ya. Ben Garip 3'ü bir şekilde. oynamadım. Ben 3'ü oynadım, bitirdim. İyiydi. Bence kötü bir oyun değil. Ya Güzel, 1 ile çok 2 iyi bir oyun da bağlantılı ya değil. birbiriyle, o yüzden dedim. 3 biraz uçuyor ya. Böyle ama agam işte 3 daha sinema, anladın mı? Şu noktayı düşündüğün zaman daha sci-fi ve twist ekleniyor 3'ün sonunda Ben falan. öyle bir şey izlemek şeyler oluyor. istemem mesela. 1 ve Ben 2'deki isterim köprü mesela. Abi, çok iyiydi. Bir geçmişe gidiyorsun, bir normal. Çok başarılı. bilmiyorum, ben o askeri havayı sci-fi ile düzgün birleştirmelerini isterim yani. Bokunu çıkarmadan. Bak o çok büyük bir kırmızı çizgi. Çünkü o bokunu çıkarma sınırını aştıktan sonra saçma sapan şeyler izliyoruz. Onlara gerek yok. Assassin's Creed'de öyleydi mesela. Adam yok işte bir özgün bir şey ekleyelim diye filmi yaptılar. Acayip kötü oldu mesela.
Uncharted izledin mi Uncharted'ı? İzledim, o da kötü. Yani işte. Alpçım ağzına sağlık. Tanım bombaları size attık. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Alpçım sana da teşekkür ediyorum. Yorumlarına teşekkür sağlık. ederim abi. Bu kardeşiniz aç geldi ya. Alp'e teşekkür ederiz. Ananas gözlü de 50 dakika taktım Evet. kanka. Bu Artık kadar çıkarabilirim. beklemiyordum. Oh. Yorulduk Artık açıkçası. turuncu görmüyorum dünyayı. Umarım beğenirsiniz. Biz birazcık haberlerden seyretme de yaparız gibime Evet. geliyor. Belli noktaları atarız. Biz kaçtık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fıtıkla kalın. Haftanın film haberleri bitti.